Memasuki hari kedua penerimaan peserta didik baru di SMP Negeri 3 Banjarmasin di Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin, masih dipenuhi pendaftar. Membeludaknya peserta didik baru nang mendaftar di SMP Negeri 3 Banjarmasin ini dikarenakan sekolah nang berada di tengah kota ini adalah salah satu sekolah favorit di Banjarmasin. Memasuki hari kedua penerimaan peserta didik baru di SMP Negeri 3 Banjarmasin di Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin, masih dipenuhi pendaftar. Bahkan hingga menjelang tengah hari, antrian pendaftar ini masih terlihat menumpuk. Kepala SMP Negeri 3 Banjarmasin, Ahmad Suhaidi, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kunjungan lapangan anggota DPRD Banjarmasin, jelang tengah hari Selasa, 2 Juli 2019, memadahakan, bila terjadinya penumpukan peserta didik baru ini dikarenakan pendaftarnya lebih banyak dari sekolah lain, terutama di daerah pinggiran. Pihaknya pun mencoba mengatasinya dengan menambah jumlah tenaga teknis bagian operator, termasuk menyediakan sarana pendukung lainnya nang kaya peralatan komputer. Ahmad Suhaidi mengakui bila nang paling banyak memakan waktu adalah pada bagian operator karena harus mengklarifikasi sabarataan berkas nang disesuaikan dengan perwali. Bagian operator itu hanya dua, sekarang kita tambah sudah tiga, mulai dari hari pertama. Nah, jadi untuk mempercepat sehingga berkas yang ada itu selalu jalan terus, tidak ada hambatan dan kendala. Terjadinya penumpukan seperti ini kenapa, Pak? Nah, oleh karena begitu banyaknya orang yang mendaftar di sini. Nah, jadi sehingga kita kerja selalu tidak ada anunya, full. Nonstop ya? Full. Yang terus melayani sudah sesuai dengan aturan yang kami laksanakan. Berapa, Pak, kalau aturan itu, Pak? Nah, aturan yang kami laksanakan itu ada bagian yang menangani bagian informasi, ada yang menangani di bagian yang dari luar daerah, dan juga ada yang menangani dari prestasi dan juga bagian yang pemberkasan. Jadi yang agak lambat tahun ini itu bagian operator itu oleh karena kita kan klarifikasi semua dulu. Nah, jadi itu sehingga penentuan itu sesuai dengan dari pendaftar. Sementara itu, anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Dedi Sopian, menyatakan, adanya aturan dalam perwali dengan batasan wilayah kecamatan terhadap PPDB tahun ini memang dirasakan mempersulit sebagian warga. Jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya, penerimaan siswa baru itu murni dengan sistem zonasi terdekat. Mengenai membludaknya peserta didik baru nang mendaftar di SMP Negeri 3 Banjarmasin, menurut politisi PKB ini dikarenakan sekolah nang berada di tengah kota ini adalah salah satu sekolah favorit di Banjarmasin. SMP 3 ini merupakan salah satu SMP favorit. Nah, oleh karena itu, karena SMP favorit, jadi siswa didiknya lumayan membludak. Nah, kita lihat tadi di SMP 7, persentasenya mungkin agak longgar sedikit. Ya, mungkin tingkat favoritnya yang lebih kurang. Itu aja sebenarnya salah satu poinnya. Nah, ke depan tadi saya ingatkan lagi bahwa sistem yang dibatasi dengan kecamatan ini sebenarnya lebih mempersulit. Jadi diharapkan nanti kembali lagi ke tahun yang sebelumnya. Setiap kecamatan itu boleh untuk menerima PPDB. Iya. Jadi tinggal tergantung jarak masing-masing tempat tinggal siswa. Itu aja. Untuk penerimaan peserta didik baru tingkat sekolah menengah pertama di Banjarmasin berlangsung dari tanggal 1 hingga 3 Juli 2019.